Zoo siab, hnub no peb tab tom noj laus, peb cov kwv tij thib ntov tas. Hnub no noj ib pluag laus. Tid yog Eeb Thais tag kis tsam thib muab kuv kuj nkaus nkaus tsis tshua tham lus heev kiag. Hnub no tsam noj qaum qeeb, tsam tag kis lawv qaum qeeb lauj. Zoo siab, zoo siab. Txhob chim, Eeb Thais lam dag sib xwb. Eeb Txam koj ib tiag heev kawg. Tub Kawm, kuv saib twb tsis zoo nraug, luaj twg thiaj tau poj niam hluas kawg nej ntsia. Peb pab no Tub Kawm. Tus ntawd Eeb Txam, Eeb Txam mas noj heev kawg, Eeb Txam tom poj muaj zog thiaj noj tau kawg. Ua rau poob tas. Eeb Thais sov, Eeb Thais yog nrog Eeb Thais nkaus ib noj hlais tib tais muaj tag tsam no. Lauj, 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 tso koj. Ho tus no yog kuv, kuv tab tom thaij kuv ntawd. Noj kiag, noj kiag. Koj mas. Ntxawm Lauj. Yog. Tus npaj siab 30 no yuav poj niam noj tshoob. Tsam no pab no tab tom sib txeeb noj laus lawm. Yog lub sij hawm no yuav tas tsis tas thiab tab tom sib txeeb noj laus yeej twg tau ntau na. Peb tsis muaj nqaij noj thiab, peb nrog no noj zaub xwb na, peb nyob toj siab peb noj zaub xwb os. Noj cov qos no nkawd, noj cov mov liab no kiag ne. Mov liab cas. Thaum wb hu neb, neb tsis tau noj, neb tau hmo neb los peb os. Leej twg txais? Tib tshwm twb muaj tib tshwm no ntag, tib tshwm twb muaj tuag rau tib tshwm dua ntse. Ob tug cov Eeb Kub mus tsev tuaj. Ib tug los ob nyaiv ho ib tug los ib nyaiv. Mus nqa nyiaj tom yog kuv tij laug muab qhov nyiaj tuaj, mus nqa nyiaj los yog muaj ib tug puab thawj nrog ua hauj lwm pem tuaj kawm tod, yog dej rau ib cuam tawm yog kom kuv no ob yog haus npias haus cawv no. Yog haus cawv haus npias loj pais, ib cuam tawm. Ne, npaj hnub peb mus nrog lawv noj ntawd. Roos tom qab ntawd. Tab lawv cov tsoov ntawd mas lawv kuj muaj nyiaj, lawv ntau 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 zaus, lawv ntau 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 ib tsoov ntawd yus nyob tau ib teg tsis tsoov. Tib poob ntau. Kuv nyob tod pab ntawd ntau tsoov thiaj ntau tas li ntau heev ntawd muaj nyiaj ntawd. Poob ntau heev thiab koj yeej poob ze. Cov nplog no poob ob peb tus phaj twm. Yog lawv ntaus loj ces, lawv ntaus thường xuyên no muaj yees, yus ua, yus tse, koj siab yam xav tse thiab li. Tab sis rau ces xav no kom raug na, ua ntawd ces muaj yees. Saib nws tso ntau, ib tug twb tso plaub tsib caug, ib hmo ntaus tso plaub peb tug. Hnub no koj txhob ntaus ces tag kis. Kawm twb ntaus deb kuv tseem xav tias ntaus deb mas rau ntau, ntaus loj, ntaus loj mas los ntau tus saum duab. Ob hnub no tav los ob tug dej los txog yus ces yus tsis xav tham los yeej tau tham yom. Twb tsis xyaum li cov ntau lauj dej, tsis xyaum. Tsis paub sai. Tej los txog ntiag ces ho xav tham ces txog tsev nyob xu tshiab kom noj qab noj huv, ua dab tsi kom tau xu tshiab tuaj mus. No thiaj hais nyiaj los tsev cuag li dej thiab nplooj lwg los na, xu tshiab tuaj mus ua lub tsev kom zoo li ntsa pauj li os, cov qhov teeb ntsa li na. Kom xu tshiab tuaj mus txhob mob mob na. Thov nej cov kwv tij sawv daws. Ob tug tim no mas noj tsau tsis tsau li, zaum no yawg rho tib si txheem xwb ub tsis hais li. Tus aib thaub pem no los tab tom haus cov qab qab lawm, tus pem no tus xam looj no. No ci zog lawm. Tus no yog tub Cawv na, Cawv Hawj na, nyob puag teb chaws sab lab puag pem qaum teb tuaj na. Yog zaum no tseem Tus hluas nkauj Hmoob hu ua Dej Nag xeem Lauj los nyob pem ua Nab Kav los yog cas no. Kuv ntag, kuv tham thiab. Maiv Xis tus nraug na. Koj tso saum no yog. Kuv tso dej tau siab. Kuv tham thiab. Koj tham cas? Tham cas tham zoo kawg tiag. Koj tsis tham tus nkauj Nyab Laj, koj tau ntawd ne yog. Peb lub lauj kaub no npau diam na, kua qab kawg daj rhuv, kua daj rhuv. Kuv muab xuv điện thoại tiền fai, pom lub nib fai kuv hais koj, pom kuv dawb muag, muab tus xuv điện thoại tiag na, pom lub ntawd. Pom ntawd na. Ua ntawd siv yog, ua ntawd siv xwb. Nyab Laj ib yam saum xuv điện thoại, koj siv tus ntawd ib yam koj tsis siv tus ntawd pom na. Tub Kawm. Kuv tus sim Việt Nam kuv yuav lawv twb muab đăng ký thiab ne, kuv đăng ký lawm. Saib peb qhov cawv lub khob no na, lub cawv no na, tab sis mas tshuav no xwb. Tej zaum peb cov kwv tij yuav laib so thiab lub tshuav tsawg lub hlwb loj kawg thiab. Peb haus meej lub no, kwv tij na, peb so suav ib leeg na, yog kuv na, ob leeg na, peb leeg na, plaub leeg na, tsib leeg na, rau leej no, tus zoo yawg zoo nraug no, xya leej tus yawg zoo nraug tom no, yim leej no tus tub tus poj niam tau hluas hluas no na. Ua yuav txaus ne yom. Muaj cov na ua li hais tham thiab tiag tiag mas muab koj ib pas cawv kom zoo nkauj koj chiv thiab tab sis tsis muaj cawv thiab cawv meej ces ib yam koj ua phooj ywg no kuv pom ib yam ib lo lus ua ntej no yom, tham ib lo rau koj ua ntej rau mam li muab pas cawv koj chiv na. Peb cov phooj ywg ces ua li hais pom koj coj tau zoo ntag, peb pab hauv nyav no ces tsis tau pom ib tug tias yuav coj tau zoo mus koj thiab muaj tus coj tau li koj los tsawg tsawg leej thiab. Koj phooj ywg ib yam koj nyob deb koj tuaj, koj ua tau phooj ywg nrog peb thiab koj ho ua tau phooj ywg nrog koj cov thiab nrog lwm cov tas tsis tas ntawd los koj ho yog ib tug siab loj siab dav, muab tsis noj los hu tag nrho peb sawv daws thiab ces tiag tiag kuv ntxov muab rau koj tab sis ua li hais ho dej cawv yuav tau tsawg tsawv thiab ces koj phooj ywg qhov no koj haus ib pas cawv sib hlub los mus, kuv pom koj thiaj ib tug neeg txawj sib hlub txawj hlub kuv hlub tij ces koj haus ib pas cawv sib hlub peb haus ib leeg ib pas los mus haus cawv sib hlub los mus tshaj plaws na. Tus tub zoo nraug na. Koj tsis haus tes hab puas txog koj thiab. Dab txhob chim yog, faib kom tau txhua yog. Ces hais lawv lus tsis yog tshuav no ces yog. Npo zaub npo ntses no kom meej. Yog li haus kwv tij ces sib pab thiab. Tus pom tsis tshua kav no yog Tub Ntxawg xeem Lauj no. Nws niam nws txiv hu ua Txiaj Vaj Lauj yom. Txiaj Vaj sub ntag kuv nco ntawd. Tuaj ib zaug ob zaug kuv nrog noj ob pluag mov ua tsev. Kuv nco nws txiv npe hu ntawd kawg. Tab sis yog ib tug neeg zoo nraug, txawj tham lus thiab niam txiv los kuj ua neej xws luag thiab. Nej leej twg muaj muam ne, muaj cov ntxhais zoo ua nyab thiab, tias npaj siab tias xav nrhiav tau ib tug me txiv thiab ua ib lub neej kom ua neej xws luag thiab zoo no los nrog tus me tub no tham na. Tus no yog peb, Ib tsig ob tsig na, yog ib tsig ob tsig yog. Tus no yog tij Kaub na, nws ua peb tij no thiab ces hais pab ntau puav leej yog muab hu lus mus los lawv puav leej yog peb tij tag nrho lawm xwb los yog. Ces ua li hais nws yog ib tug zoo nraug kawg kiag thiab, tiam sis nws muaj poj niam lawm ua hais tham lo lus xwb kuj tseem tau thiab, nws yog ib tug txawj tham thiab lus qab zib kawg. Nej cov ntxhais os xav tau lus qab zib thiab xav paub nws no ces kuj ho noog noog kuv thiab, kuv mam qhia. Qhov yuav mas tej zaum nyob ntawm nws lub siab thiab, yog nws poj niam puas yuav kam los tsis kam lawm. Ua neeg zoo nraug ces tej zaum lawv yuav tsum pub yuav ib tug xwb na yom, neeg zoo nraug na yom. Cov yuav niam yau thiab cov yuav ob tug peb tug poj niam ces cov neeg phem nraug xwb na. Cov neeg zoo nraug ces lawv tsis pub yuav ib tug ces txawm hais tias tsis pub yuav los nws tsuav tau nws lo lus thiab tau nws daim duab xwb ces zoo siab na yom. Nej cov ntxhais leej twg muaj siab no no ho noog noog kuv na. Tus no, ho tus no yog ib tug nraug xwb na. Nws nraug xwb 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 no, nyuam qhuav txawj tham hluas nkauj xyoo no, nyuam qhuav muaj 2015 txawj tham hluas nkauj xyoo no na. Tiam sis ua li hais tham ib lo rau tseg rau cov hluas thiab, nws muaj ib tug muam zoo nkauj tshaj. Kuv twb pab nyiam na, yog cas kuv muab nws hu dab laug ntev los nws tsis giới thiệu ib lo, tham ib lo rau kuv kiag. Hnub no ces ua li hais nws yog ib tug zoo nraug thiab txawj tham kawg kiag li. Cov ntxhais hu yog nws tham, tham tus twg hluas nkauj nyiam nws, tsis muaj tus tias nws tham hluas nkauj tsis nyiam, zoo nraug kawg kiag li. Xyoo no twb kawm xyoo thib peb tại trường Đại học Vinh khoa luật. Yog ib tug luật sư, luật sư Hmoob, luật sư Nyab Laj thiab lwm hnub yuav mus luật sư Hmoob. Kuv xav kom ntawm Nyab Laj ua luật sư Nyab Laj ua luật sư Hmoob thiaj zoo. Ib qho qhia nws lub npe hu Theem thiab no. Leej twg muaj siab. Yog tus niam tais hais, ho tus no na, tus no yog Txam na, tus no yog kuv tij laug Vam Meej tus dab laug Thoob Lis yom, dab laug Thoob Lis tus tub yom, tub Txam yom, Soob Lis yom, tsis Thoob Lis, Soob Lis, Soob Lis, Soob Lis tus tub na. Yog tus no yog ib tug zoo nraug kawg kiag thiab, niam txiv ua neej xws luag thiab ua neej zoo thiab zoo nraug kawg nkaus na. Niam ib lub txiv ib lub na, ob lub taub. Nej cov ntxhais leej twg tsis xav kom yus ua neej xws luag mus taug kev tsis ntub nag ces tau tham thiab yuav tus hlub tus no, nyiam tus no. Ua neej nyob cov zoo nraug no xwb na, luag ces kab lia tom txij nkawm li no. Nws zoo nraug kawg nkaus li, tseem txawj tham thiab txawj dag kawg kiag li. Ho tus no, nws lub npe ua li hais lus Hmoob npe thiab xeem ib sis yog lub npe hu ua Tub Ntxiv Kawm thiab nws ho yog xeem Xyooj na, Tub Kawm xeem Xyooj no. Tsis tau muaj tus hlub tab sis nws muaj poj niam lawm. Kuv tseem xav muaj ib lo lus noog nws thiab ib yam ziag no poj tab kuv noog mas noog ntawm tab ziag no kuv xav noog ib lo khav khav kiag na yom, kuv chứng kiến kuv lub maiv no ntsia wb kiag. Kuv pom koj yuav tau poj niam hluas heev, koj puas kam qhia koj qhov koj ib yam Nyab Laj koob tab tham nkauj na, thiab koj lo lus qab zib ua tau rau luag tej ntxhais noj mov tsis qab pw tsis tsaug zog. Koj ua luag tej ntxhais caum koj mus tsev li seb lo lus ntawd yog li cas thiab. Koj poj niam tseem hluas heev, koj poj niam kawm xyoo no kawm 11 yom los yog li cas ne yom, tseem hluas. Thiab teb ib lo rau peb no thiab mas. Kuv tham hluas nkauj ces kuv tham ib yam nej xwb thiab. Nyias muaj nyias ib lo lus tham thiab. Tej zaum nej tham hluas nkauj tej zaum tias nej tej tug mas nws kov tau, tej tug mas nws kov tsis tau thiab. Tab sis nyob kuv tus kheej ces tham lus ces mus tham hluas nkauj lawm ces yuav tsum nyob zoo zoo xwb. Hluas nkauj ib nyuag txav zog zog, txav ze zog ces dub nciab. Yog, tsim txiaj mus no tau poj niam hluas tag npaum nej cov hluas na. Ua neeg nyob coj ncaj ho, coj ncaj ua kom zoo ho. Ib yam nej xwb mas. Tus poj niam ces tsuas li ntawd na. Ntawd yom, ua tsaug koj lo lus na, koj pab qhia peb thiaj tsis tas ntawd ua li ua neeg nyob coj kom ncaj, ua li cas tham tej ntxhais los txhob ua puas mas. Yom. Tsuav twb los mus tas tab tshuav ob tug zoo nraug nyob sab tim no na. Tus no yog Tsua na, no yog peb kwv tus no. Zoo nraug kawg, tus tsis tham hluas nkauj kiag, ib tug neeg zoo nraug kawg ntawd keej na. Nej cov ntxhais leej twg ua li hais leej twg yog nyiam tias nyiam tham cov nraug xwb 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 li ces cov no na xwb xwb na, zoo li lub pob kws na yom, luag tsis tau muab tev kiag, tsis tau pom kiag xyov nws yog, xyov nws lub pob kws no yog nws ntom kab los tsis ntom kab, zoo xuv xuv li na. Nej cov ntxhais leej twg nyiam no los ho tham qhia kuv thiab, kuv qhia nej thiab. Nws hu Tsua Xeem Xyooj, yog kuv dab laug, yog kuv dab laug tus, yog kuv niam tus dab laug na, los yog kuv dab laug kiag, kuv dab laug nam taw kiag. Tus tub no, tus no tus tub hlob dab laug, dab laug Ntsuab Tooj tus tub. Nws pab kwv tij tib co loj loj siab zoo nraug. Nws txiv los puav leej ua neej xws luag thiab, hais peb cov dab laug los puav leej ua neej xws luag thiab, neeg coj zoo, neeg kawm ntaub kawm ntawv, neeg ua noj ua haus neeg zoo. Leej twg nyiam no los ho ua li hais, ho qhia qhia peb thiab, ho tham tham ib lo thiab, ho hu xov tooj rau kuv thiab na. Kuv tus xov tooj yog 0966702541. Hu rau kuv, kuv mam qhia nej. Tus no yog Tub Cawv los yog kuv hu ua nws ua npawg Cawv no. Nws nyob puag pem tỉnh Sơn La tuaj na, Sơn La na, Sơn La na, Sơn La os, huyện Sông Mã, ho kuv tsis paub yog nws lub zos cas, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Yog ib tug siab loj siab dav, ib tug txawj tham thiab txawj hais thiab txawj coj thiab. Nws yog tus neeg nyob deb kawg kiag tuaj tab sis nws ces bản leb rau peb tag nrho cov sinh viên cũ thiab, nws puav leej paub du lug cov no thiab. Kuv pom nws muaj tus puav hluas nkauj zoo nkauj kawg, ib tug neeg loj siab ntsej muag loj nteev, tes taw loj nteev, loj siab zoo nraug ntxiag li zoo no thiaj tsim nyog ua luag tej vauv tiag, tham tau hluas nkauj zoo nkauj thiab. Kuv tseem nug tias ua cas ua phooj ywg nyob kuv thiab koj wb twb yog neeg ib yam thiab ib yam, koj tab tom zoo nraug zog cas koj tham tau hluas nkauj zoo nkauj luaj, sim qhia seb ua cas kuv ho tsis muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kiag. Pab teb lo lus rau peb thiab yam. Zoo nraug tsis tau tsi, kuv ces ob hnub no ces Luag tej thiaj tias ua neeg zoo nraug li kuv no txhua leej txhua tus nco no ne. Yog tej zaum zaum meej thiab kuv no yog. Tus tij koj kuas peb tham. Koj paub kuv dag daim ntawv li toj siab mas los koj hu los nrog kuv tham yog. Hmoob ruam xwb yog, tib co nyiaj 500 puas los kuv cov loj. Yog tab sis Hmoob mas ruam, Hmoob tsis tau pom cov loj siab nrog koj yog. Koj pom, Hmoob pom Hmoob tseem ua cov no. Koj pom koj cov hau no yog tub Maiv zoo nraug tas li, zoo nkauj coob tiag li. Koj phooj ywg ces koj wb ces ib yam hais lwm tus mus koj kuv ntseeg siab lawm. Koj loj siab dav thiab ib yam hais txawj coj txawj ua noj ua haus li dag, yog kuv tsis tshua muam, kuv tshua muam mas kuv tseem qhia kuv ib tug muam xwb ntag, koj tham wb pom muaj qhov hais tias sib tiag tau lub rooj muaj chaw zaum na, sib tiag tau sab ko taw muaj chaw mus los, wb mam sib hlub sib noj sib haus, noj sib ce haus sib pub tom qab. Yog tsis zoo thiab tej zaum kuv tsis muaj nkauj muaj muam, koj tsis tshua muaj muam ho tsis tshua no los wb ua phooj ua ywg thiaj yog qhov zoo. Ua phooj ua ywg ces sib sib hlub, nyob li no ces noj sib ce ces wb sib paub ib tug sib nyiab no xwb los nco tias lwm hnub mus ua neej no, yog lawv dag txawm tias kuv txom nyem rau koj tuaj txog koj muaj nqaij los pub kuv noj, ho kuv txom nyem rau koj tuaj txog kuv noj zaub los kuv yeej pub koj noj no yom. Kuv ua hauv cov no lawm. Maiv Vaj na. Maiv Vaj os. Zoo nraug tshaj plaws li. Zoo hlub tshaj tus no. Luag xwb xwb na, luag xwb xwb luag xwb xwb tsis tau muaj hluas nkauj kiag. Muaj ib tug lub npe ua Maiv Xis na. No ces tos li qab pob tsaig hlwb tag vim yog qhov niag tham hluas nkauj xwb ntag na, txhob ntawd mas tej zaum tsis ua cas thiab. Noj peb cov meej peb noj peb hauv sib tham na, hmo no peb sib tham.